Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jumpa lagi dengan saya Melehoy Fishing. Kali ini saya mancing lagi, ngilangin bete lagi karena tiap harinya bete terus, mas bro. Akhirnya mancing aja mancing. Oke mas bro, seperti biasa kali ini kita pemanasan dulu. Dapat nggak dapat, cemplungin aja dulu, plung. Semoga ada miliknya. Tahu kenapa setiap pergi mancing pengennya larinya ke sini terus. Mas bro, pemanasannya sepertinya sudah cukup. Untuk lebih lanjutnya simak terus videonya ya. Magegeg sambil nunggu. Sikat om, waduh nggak kena om. Kena nih om, apa ini om? Aduh, petek. Namanya kan petek om kalau di sini. Telat om, telat. Padahal tadi udah dibawa nyelam. Kan apa ini? Aduh, kan trading. Yang tadi rilis aja. Lihat om,
Tuh, om. Ya, terus. Ya. Udang lagi. Sikat. Lepas. Habis om. Aduh. Shredding itu kayaknya om. Tuh kan bener shredding lagi. Kena nih om. Kenapa nih om? Kuniran om. Kuniran. Shredding lagi. Sikat. Telat ya om.
Lepas.